Shwmae, ni Aleas dwi'n gweithio yma yng Nghanolfan Millennium Cymru. Dwi'n gweithio gyda un o'r tîmoedd blaen y tŷ, rheini sy'n croesawu cwsmeriaid a codi arian yn fasnachol ar gyfer yr elusen. Kirsty Dewey, dwi'n weiriola yn y swyddfa tocynnau ers 5 mlynedd yn ôl ar y ganolfan. Lawrence Dewey, dwi wedi bod dysgu Cymraeg ers blwyddyn yn ôl. Dwi wedi bod dysgu Cymraeg tro ffyr gwaith yma yn y ganolfan Millennium Cymru. Dwi eisiau dysgu Cymraeg achos dwi'n eisiau siarad gyda pobl yn fy tîm a fy cwsmeriad yn y desg blaen. Pan eithon ni ôl y bandiau i ddod mewn i'r Steddfod, oedd y pobl tu ôl i'r desg yn hapus iawn i helpu nhw siarad Cymraeg. Dwi wedi gallu gwneud bob dim heddiw yn y Gymraeg. Da ni wedi dod i'r canolfan Millennium i weld beth yw'r bwrlwm yma. Siarad Cymraeg. Wrth gwrs, mae'r gwasanaeth yn dda iawn yma. Mae ganolfan yn cefnogi i gyda dosbarth bob wythnos a mae pawb yn helpgar iawn hefyd. Mae'r Gymraeg yn hynod bwysig a mae bod yn ddwyieithog yn hynod bwysig. Mae'n ffordd i ni ddod i nabod yn cwsmeriad ni'n well, deall nhw ac ar gyfer staff i fedru'r Gymraeg a dysgu sgiliau newydd. Yn fy swydd, dwi'n siarad gyda llawer o cwsmeriad bob dydd. A meddylais i roedd e'n pwysig bod yn gallu siarad i'r Cymraeg yn y ganolfan Millennium Cymru. Mae'n dda gweld yr Eisteddfod yn cael ei gynnal yma yn y ganolfan y Millennium, un o adeiladau eiconig Cymru. A mae'n bod yn braf gallu defnyddio'r Gymraeg fel byddwn ni nôl yn Sir Gyfyrddin pob dydd yn hwydl ac yn normal iawn. Fe sy'n gweithio oddi cartre am 10 mlynedd yn Llundain a mae dod nôl i weithio yn y ganolfan wedi bod yn cyfle i fi i gallu gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wedi bod yn tipyn o daith am un sydd yn hyderus yn y cartref a gyda teulu yn y Gymraeg. Oedd gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth newydd sbon, rhywbeth heriol yn cyffroes. Bydde fe ddim wedi bod yn bosib i fi wneud cyfweliadau trwy'r gwaith neu cyfarfodydd neu anerch trwy'r gwaith yn Gymraeg. Fydde hunan hyder wedi bod yn real her i fi. Bydde ni ddim wedi teimlo bod y geirfa cywir gyda fi, ond mae wneud cyrsiau drwy'r canolfan dysgu Cymraeg cenedlaethol wedi helpu a hefyd jyst ymarfer gyda staff. A bod yn onest, cydnabod bod hunan hyder trwy defnydd y Gymraeg yn rhywbeth real. Helo, fe yw Jack Tilson a fi yw'r rheolwr gyfryngau cymdeithasol ddwyieithog i'r ganolfan Millennium Cymru. A mae gweithio'r Cymraeg yn hynod bwysig i fi oherwydd dwi'n dod ar daleithiau Cymraeg fel mae o Barthmadog yn Gwynedd. Dwi'n falch i gallu dweud bod dwi'n gwneud pob dim yn dwyieithog trwy'r adeg ar gyfryngau cymdeithasol a hefyd yn gweithio efo pobl eraill o fewn yr adran ddigidol. Maen nhw hefyd yn cymryd hynna ymlaen. Maen nhw'n falch i wneud bod dim yn dwyieithog. Fel canolfan cenedlaethol celfyddydol, mae dwyieithrwydd am bendant yr iaith Gymraeg wastad wedi bod yn rhan o'n hunianiaeth ni yma. Ond mae'r safonau wedi mynd i afel ar y peth a wedi cyfathogi popeth o'n i'n neud yn barod. Mae wedi rhoi hwb ychwanegol i bethau. Mae wedi rhoi y cyfle i ni gafel ati a cael sgyrsiau heriol am diffyg hunan hyder ymysg staff yn defnyddio'r Gymraeg a fwy o ymwybyddiaeth ar draws y corff yn gyffredinol bod un siaradwr Cymraeg ddim yr un peth a siaradwr Cymraeg arall.